De Roy Reding ass bestuet an huet 4 Kanner. Den ADR-Deputéierten, deen 2013 an d'Chamber gewielt gouf, ass geléierte Jurist. Viru 25 Joer huet den Affekot seng éischt eegen Etüd opgemaach an hie praktizéiert haut an der Stater Waassergaass. An der wichteger Migratiounsfro fuerdert de Roy Reding hei am Dräilännereck vu Schengen eng éierlech Positionéierung vun der Regierung, well déi géif nach ëmmer op sech waarde loossen. Op dëser Plaz goufe virun 33 Joer déi éischt Schengener Accorden ënnerschriwwen. Et war eng groussaarteg Iddi, d'Kontrollen tëscht deene verschiddene Staaten ofzeschafen. Wien awer seet, keng Kontrollen tëscht de Länner, seet och eng seriö Kontroll vun de gemeinsamen europäesche Baussegrenzen, och géint illegal Awanderung. Skrupellos Schlepperbande maachen aus der Hoffnung vu Mënschen, sech an Europa kënnen unzesidelen, e Geschäft. Si soen hinnen natierlech net, datt se kengerlee Chance op Asyl hunn, wa se d'Bedingungen net erfëllen, wat meeschtens de Fall ass. Onkontrolléiert Massenawanderung duerch ongeséchert Baussegrenze féiert iwwer kuerz oder laang zu Riseproblemer, och fir eis Sozialsystemer an och fir eis Liewesaart. Wa mer d'Schengener Fräizügegkeet an eise Gesellschaftsmodell wëlle retten, da musse mer elo Kloertext schwätzen. Mir brauchen zouen a geséchert europäesch Baussegrenzen a mir brauchen eng kloer Distinctioun tëschent wierkleche Flüchtlingen an ökonomesch motivéierter Migratioun. Soss packe mer dat net an dann ass Schengen just nach ee Musée, wou e schéinen Dram begruewe läit. Är Stëmm fir Lëtzebuerg, adr.